Já. Og þetta voru tímamót í þínu lífi, það er, sögðu okkur aðeins frá því. Já, bara staðarindin svo að ég hef aldrei unnið að fá í deildin á þér. Sorglega staðarindin rauninni, en ég hef brosið í dag, hann er bara frábært. Það eru, kannski svona, fórstöndu fyrir því að þið hefðu getað unnið hennar leik, ég meina þeir eru búin að ganga vel og það er mikið sjálfstórst í liðinu, kannski þú sem svona reyndur leikmaður, hvað hefur breyst? Það er svolítið erfitt að lýsa því, þetta er bara einhvern veginn kemur upp í svona hóp, myndast á til svona stemning í hópum, sko, og þetta er bara, við löpum út af völlin og hugsum bara á enginn séns í okkur, sko. Það er einhvern veginn hugsunin, við erum bara að fara að gera okkar, við erum ekki að spá í hinum og við bara keyrum yfir hinu leiðin. Hvernig fyrst þér að upplifa þess að það, þú ert að vinna hérna allan daginn hjá félaginu, það gerir svona stemning og undiralda og bara mjög jákvæða strauma sem þið fáið. Já, það er langt síðan að það verið svona. Ég er einmitt, og ég er að vinna upp í grundaskóla líka og það, maður fær ekki frið þar. Það er fyrir að knúsa maður hennar bara. Það verið gaman að fyrir vinnan á morgun til dæmis. En jú, þetta er, það skiptir líka rosalega máli. Að sé jákvæðinu í kringum liði. Það er náttúrulega undir okkur komið líka að íta undir það. Þannig að sé saminu. Velgengni náttúrulega skapar jákvæðari hlutum. Já, hún gerir það, sko. En þessi leikur, þið skoraði þér tvær, Bjarki Steinn. Mér finnst allt vera bara svona undir kontról, eins og maður segir, þessi leikur. Já, í rauninni. Okkur leið, við erum alltaf leikinn. Þetta kom hann að kafli í seinna hálfleik sem að þeir náttúrulega liggja á okkur, en þetta var svona svipað í varðleiknum. Við erum alveg tilbúin að leggjast tilbaka og leifa liðanum að koma á okkur. Við bara erum eitthvað hefur burtu. Og annað markið og Bjarka, mjög geggja, blott. Já, Bjarki er náttúrulega bara geggja á leikmaður og gaman að ná að springa út hérna í deildinni, hann er oft sýnt þetta í æfingarleikjum og æfingum náttúrulega, en núna er hann komið með sjálfstraust og í að sýna þetta í alvöru leik og það bara geggja þess að. Þú ert nú vanið því að negla þegar þú skora, þá voru þau svona eftirminnileg. Já. Ertu búin að, svona, þegar þú leggst á kottan, ertu búin að sjá það fyrir þig, hvenær það verður og í hvaða leik? Það er svolítið að lesa í svona stemningunni á strákunum, hvenær kom að læða þér hjá Drykva á þessum strákum, þá þarf ég að stíga upp kannski í einhverjum einu tún leikjum. Þannig að ég bara býð eftir mínu tæki að vera þar og þá negli ég eina. Og meðan getur gamli maður svona að spá meira í þetta. Já. Takk fyrir þetta.